buenas tardes. Programación del día. Usos en la salud. Química en mi vida, a cargo de la corresponsal Daniela Rendón Ruiz. Ecologiusos, a cargo de la corresponsal Luisa María Hernández Salazar. Daños, a cargo de los corresponsales Santiago Ríos Rojas y Juan Pablo López Hueche. En la entrevista del día, en la sección ¿Qué me ayudas?, tendremos al agroquímico Luis Ángel Garavito Ramos, con nuestro periodista Jonathan Alexander Hoyos Largo. Mi nombre es Geraldine Sáenz Muñoz y comenzaremos de esta forma las noticias, ya que es de suma importancia tratar este tema. Comenzamos en CNS Noticias. En este día hablaremos sobre las aminas. ¿Pero qué es eso de las aminas? Como ya tenemos claro qué son las aminas, les contaré acerca de los recursos en el ámbito de la salud. Las aminas simpaticométricas son fármacos que simulan los efectos de la adrenalina y la noradrenalina. La estructura química de todas posee un grupo amina, que ésta está emparentada con los neurotransmisores. Adrenalina, que es epinefrina, noradrenalina, que es norepinefrina, y otras catecolaminas como la dopamina. Son de acción predominantemente periférica, estimulan el sistema nervioso simpático y tienen funciones vegetativas, sobre todo en las cardiorrespiratorias. Entre las primeras encontramos la familia de las anfetaminas con sus análogos, y también el mansidol, una droga anorexígena, la pemolina y la cocaína. Buenas tardes, televidentes. Les doy la bienvenida a una nueva sección de la química en mi vida. El día de hoy hablaremos sobre las aminas en la vida cotidiana. Aquí podemos encontrar la etilamina, la cual es un líquido o un gas incoloro con un fuerte olor amoníaco. Esta se utiliza en la fabricación de cauchos, tinturas y sustancias químicas. También está la trietanolamina, la cual se usa para ajustar el pH en las preparaciones cosméticas, de limpieza y de higiene. También está la dietilamina, que es un producto que se usa para la fabricación de la aceleración de vulcanizadores, agentes de flotación, resinas, tintes y fármacos. También tenemos la isopropilamina, que tiene como principal uso en las medicinas, la síntesis orgánica, los productos químicos, la industria agroquímica y la fabricación de plásticos. Por último, tenemos aquí los tratamientos de los gases. Aquí podemos encontrar varias aminas como lo son la diclocolamina y la dietanolamina. Estas se usan para la eliminación de gases como el dióxido de carbono y el sulfuro de hidrógeno, que están presentes en el gas natural y en las refinerías. Buenas tardes, ecovidentes, bienvenidos a Ecologiusos. El día de hoy les estaremos hablando de las aminas y sus usos en la ecología. Sin más preguntas responderemos el día de hoy. Comenzaremos con la morfina y de la codeína. Estos son alcaloides obtenidos de la planta oriental amapola, o más conocida adormidera, y esta es utilizada como eliminadores y es modificada para hacer la heroína. Continuando con la nicotina, que esta aumenta el nivel de adrenalina en la sangre y es la causa de la adicción al tabaco. Esta tiene 66 plantas que contienen la nicotina, y entre ellas encontramos la belladona, la planta de la papaya y la dumbuicía, donde también encontraremos la cocaína, que proviene de las hojas de la coca y es vendida ilegalmente como la sal de amino. Para producir la forma libre de la amina, más conocida como crack, se hace reaccionar con hidróxido de sodio. Incluso la cafeína hace parte de esta lista. La cafeína es un estimulante del sistema nervioso central y esta la podemos encontrar en los granos de café, en el té, en el chocolate y en las bebidas de soda. Y para terminar, encontramos la trimetilamina, que es el producto de la descomposición de animales y plantas, y esta es la principal sustancia responsable del olor desagradable que es asociada con el pescado descompuesto. Se emplea en la industria farmacéutica, en las síntesis orgánicas y como detector de fuga de gases. Se utiliza para regular el crecimiento de las plantas y como agentes aparejadores en el teñido. Buenas tardes, televidentes, presentando el segmento de daños y riesgos. Empezamos con el impacto ambiental de las aminas, que al contaminar el aire y la atmósfera en general. Es importante mencionar que las aminas son compuestos orgánicos que son derivados del amoníaco. Las aminas pueden llegar a ser bastante tóxicas y contaminantes, sobre todo por la cantidad de carbono que pueden llegar a tener y porque el amoníaco es un elemento muy difícil de sintetizar y es muy tóxico. Por otro lado, el riesgo que producen las aminas biógenas, que cuando hay una gran concentración de estas aminas en personas sensibles a ellas, pueden darse síntomas de toxicidad como dolor de cabeza o revestimiento en la piel. La capacidad de estas sustancias depende de factores como la ingesta de alimentos o la sensibilidad del consumidor. Las concentraciones habituales no suponen un riesgo para la salud, ya que el cuerpo, a través de unas enzimas como son la monoaminooxidasa y la diaminooxidasa, el cuerpo transforma estas aminas en metabolitos que no son tóxicos para la salud y se acaban excretando por gestiones naturales. En individuos sensibles a estas, con sistemas de detoxificación alterados, a causa de la ingesta de medicamentos o productos naturales, puede exigir cierto riesgo de reacciones alérgicas a estas mismas. Muchas gracias, compañero Santiago. Y continuando con la noticia, la concentración de aminas biógenas en los alimentos puede tener ciertas consecuencias negativas en los consumidores. De ahí que trabajen para limitar su consumo haciendo ciertos procesos como la refrigeración y la congelación. Las principales aminas biógenas en los alimentos son la histamina, la triptamina, la tiramina, la espermita y la espermidina. Sin embargo, la mayor parte de las intoxicaciones en los alimentos se hace por la histamina.
En cuanto a su nombre, estas se le denominan bioenas porque se forman por la acción de organismos vivos. Una que causa mayores daños es la dimetilamina. La dimetilamina puede causar ciertas irritaciones y quemaduras graves en la piel. Respirar dimetilamina puede causar irritación en la nariz y en la garganta. Y por último, la dimetilamina puede causar cierta irritación en los pulmones. Y si este proceso es muy frecuente, te puede causar bronquitis con tos, flema y hasta te puede hacer falta el aire. Muchas gracias. Buenas tardes para todos. El día de hoy estamos presentes en el Centro de Agricultura y nos contratamos con el encargado agroquímico Luis Ángel Garavito, desde la empresa Agros, ubicada en el kilómetro 1 Espinal, Tolima. Buenas tardes, señor Garavito. Es un placer tener el día de hoy aquí. Bueno, cuéntenos, ¿cuál ha sido la utilidad o qué cambio ha producido las aminas en la agricultura? Buenas tardes para todos. Es un placer estar aquí presente. Bien, pues en este caso son utilizadas como materia prima en la fabricación de herbicidas, principalmente para neutralizar el ácido que se emplea en la formulación. Algo que resalto de las aminas es que son empleadas para la elaboración de caucho sintético y colorante. Y señor Garavito, ¿las aminas en qué compuestos están presentes o dónde las podemos encontrar en la agricultura? Se encuentran en compuestos complejos, que son los alcaloides que se encuentran en las plantas. Algunas de ellos son la morfina y la nicotina. Algunas aminas son biológicamente importantes como la adrenalina y la noradrenalina. Existen aminas secundarias, que se encuentran en las carnes y los pescados o en el humo del tabaco. Hay que tener en cuenta que al degradarse estas proteínas, se descomponen en distintas aminas como cadaverina y putrexina, que son sustancias tóxicas las cuales emiten un olor desagradable. Es por ello que cuando las carnes de aves, pescados y res no son preservadas mediante refrigeración, los microorganismos que se encuentran en ellas degradan las proteínas en aminas y se producen un olor desagradable. Bienvenido a Que Me Ayudas. Esta sección se basa en responder las curiosidades de nuestro público. Espero que no les quede ninguna duda. Esto se debe ya que por lo general las aminas suelen tener un olor desagradable, incluso algunas llegan a tener el olor. Esto se debe a que su componente orgánico mayoritario es hidrofóbico, mientras más voluminoso o largo sea, los grupos R menor será su solubilidad. Sí, ya que el grupo amino NH2, por tener un átomo de nitrógeno electronegativo, contribuye al momento dipolar de la molécula. Por lo general sí, esto se debe a que el nitrógeno tiene la capacidad de unir puentes de hidrógeno, lo que hace que las aminas por lo general tengan puntos de ebullición y fusión altos. Sí, cuanto mayor sea la densidad electrónica en torno al átomo de nitrógeno, más básica será. Es decir, le protomará más rápidamente los ácidos del medio. Si la amina es muy básica, puede incluso arrebatarle el protón a los alcoholes. Esto sería todo por el día de hoy. Lo esperamos mañana con más curiosidades. Muchas gracias por acompañarnos el día de hoy. Hasta una próxima emisión de CNS Noticias. Muy buenas tardes.